កីឡាករនេះនិងអ្នកគ្រប់គ្រងទាំងអស់ដែលមានសេចក្តីស្រឡាញ់កីឡាបាល់ទាត់និងធ្វើឲ្យមានព្រឹត្តិការណ៍នេះកើតឡើង Finally, I wish everybody an extraordinary football season with fun and success. I officially announce our Suntex Premier League is kicking off. We are one team, one goal, one dream. We are the champions. Hey!